Breuddwyd Macsen. Brenin Rhufain oedd Macsen. Un diwrnod, mi aeth o allan i hela efo'i ddynion. Wedyn, roedd o wedi blino ac felly mi aeth o i gysgu. Mi wnaeth o gysgu'n drom iawn. Ac mi wnaeth o ddechrau breuddwydio. Mi wnaeth o freuddwydio am deithio. Roedd o'n gweld afonydd a mynyddoedd. Yn ei freuddwyd, mi aeth o dros y môr. Mi aeth o i wlad newydd. Mi aeth o i gastell llawn aur ac arian. Mi wnaeth o weld ferch hardd iawn yn y castell. Ond yn sydyn iawn, mi wnaeth o ddeffro. Roedd Macsen mewn cariad efo'r ferch hardd yn ei freuddwyd. Roedd o'n drist iawn. Mi wnaeth o edrych am y ferch bob dydd am flwyddyn. Roedd o'n dweud i'r dynion, Ewch, edrychwch am fy nghariad. Un diwrnod, mi wnaeth o weld Cymru. O, dyma'r wlad hardd yn fy mreuddwyd i. Mi wnaeth Macsen gyfarfod merch yn y castell. O, Dyma'r ferch hardd sy'n byw yn y castell yn fy mreuddwyd i. Elen oedd ei henw hi. Dyma oedd ei chastell hi. Mi wnaethon nhw syrthio mewn cariad. Ac mi wnaethon nhw briodi. Roedd Macsen yn byw yng Nghymru am amser hir. Mi wnaeth o adeiladu cestyll newydd i Elen. Yn y diwedd, mi aeth Macsen ac Elen yn ôl i fyw yn Rhufain.